خلونا الآن نبدأ مع أول مشترك. 1 2 go. واسمي جمال بن يحيى، أنا من الجزائر، ساكن في فرنسا وموهوبتي رقص. Moi, à la base, je suis breaker. Pendant mon cursus, j'ai fait aussi du classique, contemporain, et j'ai fait beaucoup de gymnastique. Et donc, du coup, c'est vraiment ça que je vais essayer de donner ce soir. Un mix de plusieurs danses pour qu'à la fin, ça en devienne qu'un. Je vais également essayer de rentrer dans l'émotion. Et en fait, pour moi, être danseur, c'est pas simplement faire des steps, c'est être acteur également. C'est ça qui est intéressant. Mes origines me manquent beaucoup, vraiment. Et donner mon art à mon peuple, quelque part, ça me manque. أهلا وسهلا. My name is Jamel Ben Yahya. I'm dancer, Algerian. Algerian. Yes. Go ahead. The way I feel, the way I feel, I'm standing still. Strong moves. Nothing else matters now, you're not here. So where are you? I've been calling you, I'm missing you. كل حركة عملها كنت عايز أشوفها تاني 10 مرات. ايه ما شبعتش من الحركة اللي عملها من كتر ما هي حلوة وشيك وعنده تناسق وحاسس بالفراغ اللي حواليه وعارف هو بيعمل ايه وبيرقص فين وحاسس جدا والتعبير ما راحش من على وشه ولا لحظة وعمل حاجة صغيرة جدا بس كبيرة قوي. هايل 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 هايل. شكرا. هايل. هاشتاج يا ريت في بعد جولدن باز. شوف يا جمال، انت كتير محترف. سبحان الله، الموضوع بنقرا من عنوانه بلا كترة لت وعجن. صراحة صح. من أول لحظة جمال أنت كنت فرضت حالك على المسرح كله وفرضت علينا هيك ننسجم معك. الأغنية اللي اخترتها عظيمة وحلوة كتير وعاطفية، والعاطفة هيدي كلها وصلتنا. You're very good. بالمختصر مفيد يعني. And we're gonna vote for you now. أنا أكيد نعم. نعم. لا تنام. جمال مبروك، نشوفك مرة تانية.
جمال بإحساسه العالي قدر يحصل على فرصة للانتقال للنصف نهائيات. So it's like you're plunging yeah. Like a swimming pool. Yes, Dominating the but we stage, don't yeah. really have any water. So that was quite impressive. And the party on.